Mamoste kerem ke. Belê. Gelê temaşa wanayê bi rûmet û gelê me yê hemî derê dewerê dinyayê ku îro ke li ser rûperê li ser dengbêj TV'yê me temaşe dikin bernamekê nû bernamekê li ser warê esasa dengbêjiyê Eger ku Xwedê hez bike em ê bi hev rabin. Hêvîdar im bi dilê me hemiyan bidin. Rast e erkan û mewziya dengbêjiyê gelek kûr e, gelek jî rastiye hêz e jî divê mere hin tişta jî li ser lêkolînê biketin, zelal biketin. Ji ber wê dibêjim îro ke bernama yekemîn Serpêhatiya dîwana dengbêjan em dest pê dikin. Yanî carna jî wê cenga dengbêjan bitin. Ez bawer im Mihemed bi wî awayî de jî kekê Mihemed ew jî amade ye. Malûm dawa bê ceng nabin. Ji ber wê em dibêjin îro ke bernamekê nû em wexta dest pê dikin Mêwanê min yê gelê ezîz, gelê bi rûmet hene. Beriya her tiştî ez silav rêzê xwe ji bo yê temamê beşerwanê ku îro ke li dengbêj TV'yê li me temaşe bikin, hêvîdar im ku ewana jî bi dilê wan bin, me temaşe bikin, li hew pare wekin. Em ê li ser hemî tiştan cur be cur niqaş bikin. Yanî ke Kemal jî wiha zanin hem Hem hunernas e, hem zimannas e, hem dêrokwan e, hem lêkolînwan e. Ji ber wê ez bawer im tiştê ku em tê negihin ew dê zelal biketin. Tiştê ku me zelal nekir guhdarwanê me, beşdarwanê we me ji me re me zelal bikin, me agahdar bikin. Hêvîdar im bi dilê me hemiya be. Ji ber wê ez dibêjim em gelek dirêj nekin. Mêwanê xwe yê ezîz bi rûmet bi we ve deme naskirinê. Mêwanê min yê îro gelê bi qîmet bi rûmet ku di berê danê nav û dengê xwe di nava dengbêjiyê danê ku deng daye li gel mamostayekê herî mezin herî mezin Mihemedê Beyro tu zanî Beyro gund e ez bawerim ez şaş nebim Ji ber wê ji bal gelek hunermendê sereke bal rehmetiyê Rasû bi rastî jî dengbêjekê wekî Evdalê Zeynikê bû. Îro ke em Kekê Mihemedê Beyro wek wî dibînin, rastiye jî wisa nayê înkarkirinê, ew mêwanê min e. Yê di jî gelek gelek zimannas, hunernas, ciwaknas, lêkolînwan, Yanî di ser hunera gelê Kurd li ser dengbêjiyê jî gelek zanwar e. Ji ber wê her du mêwanê min in. Ez pêşiyê dibêjime kekê Kemal Subhan Dagdu bi xêr hatî ser serê min. Spas kekê Delal, ez jî silav û rêzê xwe ji te re, ji kek Mihemedê Beyro û temamî temaşvananê me re silav û rêzê xwe dişînim her bijî kekê hêja. Mêwanê min yê duyemîn jî hûn baş nas dikin. Bi rastî jî sewtekê çiyayê dengekê barîton bi me re ne Kek Mihemedê Beyro e. Ez dibêjim Kek Mihemed tu gelê gelê bi xêr bê ser çawan. Lê nebêje kazo ji min ditirsitin wisa zimanê nerm xeber de ew ê jî bizan be ha haziriya te hebît. Nav xirê navî serçavê te ser gula be. Silav roj kekê Kemal Subhan da re bi xêr hatiye. Ez kêfxweş im bi we herdu hevalê qedirgiran re. Îşev înşallah em ê demek baş derbas bikin. Hêviya me ew e beriya her tiştî bi we ranê em dibêjin Xaliqa Aliye ku ew nesaxiya hanê daye dinyayê nawa temamê gelê dinyayê danê hêviya me ji Xwedê heye demekê nêza dehfa bibidin derbas bibitin ê ku nexweşxanan da îro ke gelekê ku zehmetê dibînin em ji wan re derbasî dixwazin ji Xaliqê Aliye şifayê dixwazin. Ê ku li me guhdar dike li temamê ciwakê dinyayê, li temamê li Ewropayê, li tem li kê derê dibe bila bibitin silav rêzê xwe em ji we re dişînin. Kekê Mihemed em dest pê bernama xwe dikin, dest pê bernama serpêhatiya û dîvana dengbêjiyan. Dengbêjiya dîwana cenga dengbêjiyê em dibêjin. Eceba ez zanimê danî ji xwe tu bal dengbêjî gelekê hunermendê sereke mezin bûyî. Te herem jî nas kiriye, tu başê huner jî nas kirî. Di beriyê danê em behsa hinekê dengbêjiya qîmet û rûmeta berê ya niha, dîwan û ciwaka berê ya niha, tu dikarî bi çend gotinê wisa siwik ji me re zalal bikey ji beşderwanê me ranê? Baş serçavê. Keko dengbêjî û dîwan bi mexsûsê berî bû ji xwe. Dengbêjî, dîwan berê di gundekî de şayîkî çêba di wê şayiyê de mezin, pêşvahatî, merivê pispor û dengbêj wexta dihat dîwanê her kesî bi zewqekî, bi eşqekî dengbêj guhdarî dikirin, ji dengbêj tiştekî eqs dikirin. Dengbêj wexta biçiya dîwanekî bê dawet ba, biçiya cikî mêvan ba, biçiya gundekî dengbêjekî navdar, gundê herem dev û dora jî dihatin wî gundî. Mesela Reso dihat gundê Beyro, gundê dev dora jî dihatin. Cî tune û dîwanê de însan rûniştana wexta ku havîn ba veya bihar ba derî û pencerê oda ji vedikirin û milet li derva li hundir de cî tune û li derva li ber derî her kesî pencere re gudarî dikirin. Veya li cîkî fere radixistin dengbêj lê rûdiniştin digotin dîwan wê çaxê bû. Anha li vira dîwan tune a îro wa te dîwanek çêkiriye mala te ava be. İnşallah bibe nesîb em ê îro dîwanê xwe bibînin. Wek dil metropola ka dîwan ji xwe tinin. Salon hene. Salon jî karê dengbêjan ne. Yani dengê jin û zar ra û qerebalixê Ancak bi muzîkê re, bi ritmê re dengê wan wer tê kerkirin. Wekî dinê bi dengê dengbêj nabe. Dengbêj ancak eger xwediyê dawetê bixwaze dengbêj destpêkê de wexta ku eleyê dawetê dest pê nekiriye, muzîkê dest pê nekiriye, civak ku top bû dawet, Dawetê de dikare kilamekî bêje û pê wir re êdî def e û darbuka ye û enstrûman e dîwan tune. Rast e kekê Mihemed. Yanî tê wê maneyê ew dîwanê berê dengbêj wekî ronahiyekê bê di kîjan civakê de bila biba qîmet û rûmetekî herî mezin hebû. Ne wisa bû yanî mana te gotina te ew e. Keko ez bi 71 de min dest dengbêjê kir. 74, 75 heta salê 82 ya ne ji mezinbûna min, ji mezinbûna mezinê wê civakê ku qedrê vî karê dizanîbûn, qedrê dengbêjê vê çand û hunerê dizanîbûn. Ez 75 de 26 salî bûm. Mezinê wê dîwanê wê civakê gazî min dikir ez bir min jorê dam rûştandinê. Jorê dam Yani belki temenê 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 te ji wan kêmtir jî bû lê ama qîmet û rûmeta didane kekê Mihemed ne ji bona şexsiyetê bî ji bo hunera gelekê bî ji bo bingeha miletekê bû. Ew qîmet rûmet ya wî miletî ye ji ber ku te jî ew dengbêjiya gotinê wî miletî diparast ji wî miletê re wekî neynûkek da ber çawan bûyerek ku çêdibe rast e. Ez gelek dilxweş bûm em vegerine ser Kekê Kemal. Kekê Kemal te jî gelek ciwak denbêjî derbas kirin babukalê we jî wisa çimkî ez baş pê dizanimê danê Civaka kal û bavê we de jî dengbêjî baş hebe. Yanî her axayekê, her maqulekê, her begekê melayê wê hebê, zanawanê wê hebê, aqilbendê wê hebê lê dengbêjê wî jî hebê. Rûmeta herî mezin di nava dengbêjiyê de hate dîtinê. Kek Kemal, di vê demê de aniha tu wê dengbêjiyê çawa nîqaş dikey, ser de çawa ji me re dikarî bi çend gotinê xwe zelal bikey? Belê kekê Delal tabî ez weke we pisporê dengbêjiyê nînim ez ê berê îfade kim. Estağfurullah. Lê ku te ça got tabî yanê dengbêjî taybetî ke miletê Kurd e û pir jî muhîm e. Ê li cem me jî tabî tu bi xwe jî rind dizanî. Mesela Hüseyin Paşa ew feqiyê Qizqapanê dengbêjî wî bûye. Dîsa Şêx Taho Şêx Tahoyê ziyaretê te bihîstiye belkî dengbêjî wî bûye. Belê belê belê. Hüseyin Paşa di ewê de wextê ku çûne şerê Gumriyê filan jî biraziyê feqî ji min re got Dengbêj jî bi xwe re biriye wira. Dengbêj jî. Feqiyê Mihê, ne wisa Feqiyê Mihê Qisqapan. E belê. Got Feqî kilam digot ew radiza Feqî dêna xwe didê çavê xwe girtiye ji wetê dê razaye. Kilam biriye paşê çavê xwe vekiye dêna xwe dayê dîsa Feqî dest pê kiriye. Tabii wisa ji dengbêja hez kirine. Te ku ça got tabii hemû mesela Tahir Xan jî kalkê min e tu belkî kurmamê Hüseyin Paşa. Şêx Silê dengbêjî wî bûye. Dîsa yanî cem her ewekî her serok eşîrekî Kurda dengbêjek gudiyê wan hebûne yanî. Kurd yanî zav tabii dengbêjiyê kilam di temamî jiyana Kurda de heye yanî. Sirf ji cem serok eşîra filan na yanî temamî civata Kurd bi kilama bi dengbêja ew e. Bi wan re tev heyata xwe derbas kiriye. Yanî dengbêjî tiştekî pir muhîm e tabî. Dengbêjî her tiştê me ye. Yanî dîroka me ye, çanda me ye. Tiştê wisakî çand tabî yani hunermend cem temamî miletê dinêna jî pir bi qîmet in. Qirala serê xwe bejna xwe li ber deng ewa hunermendê xwe berjêr kirine. Yekî weke Shakespeare, yekî weke Mozart em bêjin yanî. Ê di cem Kurdan jî dengbêjê me hê ez bi xwe dengbêjê Kurdan ji wan qîmettir dizanim. Çunkî dengbêja wezîfa arşîva kilam arşîv in, dengbêja jî ew arşîv heta niha anîne yanî. Yanî Kek Kemal sirf kilam nîne. Rast e, rast e, rast e. Kek Kemal yanî tê wê manayê dîwan û serpêhatiyê dengbêja civakê dengbêjan yanî bê mestahî nedimeşiya. Bê zanavanî jî nedimeşiye. Yanî di kuçekî danê, di soqaqekî danê, di derekî de nedibî. Civakeke herî mezin, qîmeta herî mezin ew bî, ew kesê ku ew rûmet dida dengbêjin em bêjin axa bin, beg bin, mîr bin, çi bin. Em dengdarê wan a jî her çendî ku ji wan re gotibi jî ne ji wan re gotiye ji gel kirine mal. Em ewan jî pîroz dikin. Belê rast e ez gelek dilxweş bûm. Em werine ser kek mêwanê xwe yê ezîz bi rûmet kek Mihemedê Beyro ji kerema xwe ranê destpêka te dê destpêkê siranê te hene gelekî di wexta destpêka ciwaniya xwe danê û heta di wê temenê gelek jî em hewalê hewin ha gelê mestahî tune ma beyna me de bizan me. Ji ber wê ez dibêjim du sal hindik nîne kek û du sal hindik nîne. Na na berjêr were saleke bawim du sal nîne. Ez dibêjim ez dibêjim kekê Mehmedê Beyro ji kerema xwe re em te dest pê bikin tu kerem ke wekî qaydê û usûl û meqamê berê em ewan zindî bikin dene gelê xwe. Kerem ke fermo. Baş serçavê. Ax zelolo Delol olo lo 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 ax lo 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 Erê wallah. Delol olo salho mir bine la xewnek di dixewe da ax çave mir bine dixewe dile mama dixeme da Midî sibe Salhe Mihemed ji mal sar bû. Rebin ezim la sê riq fişêgê fidayê mi dil beyna xwîna ez dikazina ev girê dam û ez ê ramirim. Xwe bavê ji ber bextê bişarê çeto bavê şêbo destê xwe bidim desa devê xwe bikim saqa gîzmet bextê go reşeto ketime û derbikî li bavê hediyayê nide mal mîrat miya Di Kuranya bi şêrê da bijna ba vediya nava hemû kes da kifşê ribenizim mîna nîtaka rihanê qamişê law êşîn dike di dev golê da Bira kula xwedê bi kul be têkeve mala bi şarê çeto bavê şebo bi ser Cemîlê bira da ax derbikî li bavê diyayê dane Ez rebena xwedê di Kuranya bi şêrê da bala xwedin me bejna bavê diyayê pêbûkizim Min dî xwina gewez ça tilîkê rêz bê tê di ser paniya konderê da. Erê wele bijî. Delololo saliho min di sibe qalikî çêmiye ser salhê min ê dera li kuranya bi şêrê kela merhemya girê kerenge Saûda xweşmê ra ji xwedê da neşixule gelek zor e min dî tivinga bavê diyayê di sera xirabî min a cara nade dengê hû Ez ê rabim herim xwe bavêjim ber bextê bi şarê çeto bavê şivo destê xwe bidim desta Dilê xwe bikim saxa gizmê bextê go reşeto ketime û derbikî li bavê diyayê nedim al mîrat Di Kuranya bi şêrê da xirab neke girêdana kola zezê sîrêm da û fitlê kopya min marîmê ta zerrên gelo ay may may. Erê wele. De lo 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 ax lo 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 ax lo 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 ro anî Salho lez rebin a xwedê şaş û metelim jî roşin ez ê rûnê em di du salhê xwe delal gelo ez ji kê re bibim ronî. Berxê mala bavê bi Xwedê dizane di kuranya bi şêrê nava hemû kesî de tu daim roniya di çavê min î axe êla gidî deronî way way way. Axêyê erê Mihemedê min rast e ez ê xwe bi qurbana wê dengê te yê delal û qayde usûl û qanûn dengbêjî ew e dengbêjî ne ku bi qêrînî û bi kesek tiştekê meriv ji fam neketin dengbêjiyê dengbêjî dayika Çanda miletekî ye, hunera kurdî ye ya li dayika wê ye. Hemî tişt tê de ne. Baxçekî wisa bi rengîn e, tu bixwazî nexwazî tijî tê de gul û çîçek û rihan qet xilas nabin. Ji ber wê ez jî yekî ji te re bêjim. Û paşê jî em ê em ê kek Kemal ranê bila ser wan tiştan hinekê nêrînê xwe bêjin. Belê. Delal haylo delal Delal haylo delal delal haylo delal delal haylo delal Beyzkanê mi vîzkano Çepil derejona milpano Gico poz belano Xweşmêro pelewano Li keleka koçera pîşe qesetirê mala Mihemedê Hecî Sûsemî mala Faro Tfengçê mala Remo Sê tabûr eskerê Romê ew sal û pêda bû sinyan û dayî. Ey delal heyra te şer dibê em şer navê Bê delal û heyra te şer dibê em şer navê Şerê helan zêvê dakete ergilî navê De tu rabej keyfê ra sêpa ket fîşekê mîrasa Mondoliyê bavê bê xwe ya devê dev ziravê Şahin şûrîskanî mala zar û dinya de pir gelekin Rojê oxir mêlê digira mêra dikujin Belê çima tasê xwînê we kunciyayê tasê awê dayî Delal haylo delal Delal haylo delal be iskan mi miskan oy oy Can û can û can. Ey delal haylo delal Delal haylo delal delal haylo delal delal haylo delal Beyzkan û şerekal meqemî mehelanî zêwê bi mêwê etirîngî Le kulê tinê kul bikevî male ne yar û dijminan sedê bavê eşîret kirî Mele say bi sêdenga kire gazî got sîsilê pora serê min ê xwe meqes kirî Heyfa min nayê girtin û kuştina zelama heyfa min heyfê te derbeka li berî beden ezkanî mala zarodane Ji mala bavê min kuştine beranê kodekinê Kuştin karê mêran e bêbextî ne karê zelaman e. Bedena gîdê mala bavê min dane ser pişta sorbojê awa Ridwanê derbas kirî. Delal haylo delal delal haylo delal delal haylo delal Hebe vîzkan mi vîzkan oy Malime Kek Kemal Kek Mihemed ji kora bi şêriyê dest pê kir. Kilama Tedî çiqa xweş got. Salih Saliho. Belê, kilama Saliho çiqa çiqa bi dil û can got. Yani me di kora bi şêrê de dest pê kir. Belê kirim kir. Belê. Yani dina xwe bidê mesela wê besa bûyerekî dikin hûn her du jî yani. Di wê derê de esas kilamê de mesela dina xwe bidê çiqa kifş e miletê me xweyê medeniyet e xweyê xweyê esl e bi esl e. Yani tişt bêbextiyê mesela tê rexnekirin. Îxanet nayê qebûlkirin. Mêranî dixwaze ew ew ewa ku ewî tîne ziman ê çiqa rind hatiye tasvîrkirin yani mêrxasî hem mêrxasî hem medeniyet hem tiştê ne rind nehatine qebûlkirin mêr mêrane yani şer ew jî bi adabeke wî jî heye yani her tişt Di kilamekî de hewqa tişt yani çok boyutlu dibêjin ya. Yani aliyê mêrxasiyê, aliyê bedewiyê, aliyê edebê, aliyê şert û şûrtê mêrxasiyê tev çiqa rind tên ziman yani. Ez dikarim wê bêjim tabii ez wan bûyera zaf nizanim. Çi bûye, çi qewimiye. Ew îşê we ye. Bavê min digot, tişte jê dipirsîn raqirdî dikiribin. Mela digot tu ez melê melê Kurdan nînim ku em her tiştî bizanim. Divê wan de divê tu serê min diêşe nabêje here doktor bira aspirînekî bide te. Dibê here niviştekê. Ew jî tiştekî dibêje. Digot halbuki yani yew bê here doktor. Digot îla yê ewî jî ew bike. Bê ewî jî ez dizanim yani. Niviştekî jê re bike. Îja eva karê we ye tabî ew naveroka wan ew her meselê bûyerê ku we got ez naveroka wan re nizanim. Lê aliyê edebî de aliyê Mesela me got ya dengbêjî ew e yanî arşîva kilam arşîva me ye. Dêna xwe bide her tiştê wî şerî yanî navê mêrxasî wî ew bûyerî wî nerindaya wî ewa hîsa wê jinikê mesela ew ku bavê wî yan jî kesê wî hatine kuştin çiqas rind hatiye ziman. Yani tu zimanekî hadîseyek di kilamekî de hevka bi detay bi ew nayê gotin yani. Yani rast e ke Kemal. Pir qîmet e yani her Aynen wisa ne. Yani belê tê wê manayê tê wê manayê ew stranê me yê berê çiqa bi edebiyatî hatine gotinê çiqa bi bi dêrokî hatine gotinê hemî tiştê xwe bi rengê xwe bi mêraniya xwe bi bêbextiyê na yanî bêbextî nekirine xiyanetî nekirine îhanetî nekirine ji ber wê ew kilamê hatine gotinê jî hemî bi rastî mêranî hatine gotinê naweroka sana ji xwe diyar e. Ha ji ber wê ez gelek spas dikim ji bo te. Negotine. Belê yani negotine eva dijmin e. Hema em çi jê re bikin misteheq e bi mantiqek wisa Na mantiqekê wisa di di na na belê eyne di çanda me de di mêjiyê me de di medeniyeta me de ew tişta tune yani em em miletek wisakî ne yani wisa bi esl in. Yani min got zelalkirina siranê ew bî ew me de jî ewa hene. Min rast e. Ew bî min min got her tişt zelalî tête ber çawan ji ber ku meriv tê digihe çi çi ye. Ji ber wê Kek Mihemed Belê. Bernama yekemîn e em çend gotina bibêjin ji temaşewanê xwe ranê beriya her tiştê dîsa em kilamekê ji te guhdar bikin ezîzê min. Baş serçavê min. Me delal oy delal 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 bizmam o delal Herî, herî. Ez bi qurbaş heleye blo heya hele blo mîvano ez bi heyraş heleye blo heta hele Eger hûnê siwala mamê Xelîl ji min dikin rad û xwe berjêr birin gêjê binya bilîsê. Le sewal bikin ji pira ereb ji şen şivanê pezê celeb. Midî hebavê siloqiya li hev civiyane şev kuştine hevmê rûjinek. Tirsa min rebene ji wê tirsê ew ê sibê bên doma ma rebe lo wa bû sebeb. A xwe dela loy dela wa dela loy dela el lo dela loy dela wa dela loy dela wa lo bizma vo dela wa. Herê wala her hebî. Saat xweş. Lolo bizma mo rebena xwedê çidî yê lo min çi nedî hevû dera lez bi qurba min pepika xwedê çidî yê lo min çi nedî ez rebena xwedê ji xerzana jorîn hatim xerzana jêrîn min marûmê daxiliya emrê xwe da kuştina mêra ecêba gira yewan lo min bi çavê xwedê Min dî nexweş û birîndarê mala bavê min meydanê wergeriyabûn. Serê xwe radkirin somama xwe reben dixwestin tasek dewê çayê qereş daxê sarê yê lo pircê min diyê a xwe dela loy dela ho el dela loy dela el do dela loy dela el dela loy dela lo pizma mo dela Hey, hey. Dello lawika Dello lawika Ez bi qurban Min çi gotî delo elo elo lo lo elo dilê te ji min maye. Hew hew hew. La bêbexto ev çi bêbextî bû ji heramê gundê me de te derba kêrê tîra xencerê tel min daye. Çiqa hekîmê Luqman serê xwe li nawa ax û bera we ye bigere negere serê tîrê di nawa can û jergên bidane xunya heye lo. Lo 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 mal miratoyi. Minî bala xwe da caniya lawkê min windaye gundî wî cîna rabûn pê ketine geriyaye ez ê delaliya dilê xwe miheba dina serkaniyê fêza banya mala re sewatin Fenanê lelû mecnûn ji asîmanê hewta ji xwe re keta gotin û xeberdanê min ji niyaye Lo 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 bêbext û wexta tu çi welatê xerîbê gurbetistanê qisa li ser ciwanê xelqê nameyne Tu bidî xatinê xwe tên tu bîr neke ew bext û soz û qewl û qirarê min te dayê. Lolo mal mîrato te devê xwe dikire hinarê û riya min de tima tu bîr neke tama ramûsana ye yema yen yema ye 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 yeman yema yen yeman yeman yema yen yeman hay yeman hay yeman hay yeman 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 ez guneme Rabbi ez guneme tu Rabbi minî ez abnê teme Xel bendewar û mal û halê dünya û dünyalikê Ez ê mame bendewarê çaw biriyê belek Serdemê gulî Mihemedê Beyr û şerfan û şerpilteme yemayên yemayên Ax de yeman hay yeman hay yeman hay yemayên Yeman hay yeman hay yeman hay yeman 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 bê xal xwe bidenê Dela lawiko Subeye dewar çone çima çêrê nîvroya ya mazelanê Caniya lawkê min xeydî nayê seleganê Gundî wî çîna sebo edilê me yê bê qewl û bê qirar ra bûm pê ketin bira berdanê Ez ê delaliya dilê xwe miheba dila serkaniyê fêza binya mala re sewatin bêno mebe Fenanê leyl û mecûj asimanê hewtan ji xwe re kene gotin mijin yan û xeberdanê. La bêbexto te bera xwe dabî welatê xerîban xwe bi distanê tu bidî xatinê Xwedê tu bîr neke ew gotinê min û te bi hev re qewl û qirar danî. Lolo mal mîrato tu bin neketa mura musane yema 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 yeman hay yeman hay yeman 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 ez bi derdê moxem wê çawa ya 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 be çawa ya be lo Muhammed Beyro wê çawa ya ya be çawa be dirketiye çare nabe. Qelema enzelê jor likeve bira wela wê jêr wisa ya ya ye be wisa belê ay ay Can û can û can. Malum Kek Kemal ciwakê berê danê bi rastî jî qedir şinasî hebû, zanabû hebû. Rêz û hurmet hebû hem ji bo ciwakê hem ji bo huner û dengbêjiyê. Yanê rêz digirtin ji bo gotinê ku têne gotinê ecaba çi got ciwakê çi jê fêm kir û bi xwe çi got. Yanî nayê wê manî meri gotinekê bî min fam nekê ji we ji xwe qe jê fam nake. Ji ber wê daxwaziya me ya herî mezin ew e em edebiyata miletê xwe yê berê ew hunermendê ku çûne ser dilowaniya xwe mîrasê bo me hêlayê em ewan hêdî hêdî bi rûmetekê bi qedirekê mezin bidene carekê de nîcowakê çimkî malê gel e malê me nîne ha ji ber wê ez we hemiya jî pîroz dikim kekê Kemal tu çawa dibînî wan gotinê ê dildarî ne û ê mêraniyê ne û hemî tiştê de heye ecaba tu çawa dibînî Wele niha mesela min ku guhê xwe da we ez çûme xortaniya xwe, çûme gundê xwe, çûme ser kaniyê zozana bûm evîniya min hat. Ha belê dengê yani dengê ne belê. Evînî ew edebiyat her tişt di kilama de heye yani. Yani nayê wê manê ke ke Kemal ke Kemal nayê ke ke Kemal nayê wê manê evînî tenê hema dildariyekî dildariya evîniya welat heye daristan heye deşt û zozan heye hemî tişt evîniye. Belê belê tabi. Niha yani êca çiqa bi qîmet e. Mesela em yani navberoka em bêjin Kilameke tirkî tu hilde yanê ew te du tiştê pak tu nikarî jê der yanê berê yani tiştekî vala ye ewekî nade me re hîsekî nade me re yanê weke vîr me weke zimanê me weke yanê kilamê me wisa dewlemend in kilamê tu zimanê ez texmîn nakim ku kilam ku ew yanê muzîka wana tabi kilam teybetîke me ye cem wana tune ama Em bêjin Tirkî, Şarkî vik vala ne yani tu dina xwe dîwan de ev tiştana tune ne. Yani mesela evînî ew deşt û zozan ew dina xwe saetekî ça edebiyateke ça tê de ye. Mesela dibê çiyayê piçûk rabiye çiyayê mezin der berda zelûl û merik Ya ya. Yani evê a evê gotinê tu Tirkî şarkiyê Türka da nabînî yani. Ne ku ez wana haqîr dibînim filan em wana jî. Na na rast e. Wisa ye. Lê em ziman yani bi tu zimanî da mesela gelek zimanê ku em dizanin yani weke Kurdî weke kilamê Kurdî dewlemend nînin yani. Dina xwe bide we yani ew evînî ew çiqas dewlemend her tiştê de heye yani. Dewm tê de heye, welat tê de heye, kanî tê de heye, çem kanî welatê welatê me wek tablokî hate ber çavê me mesela. Ew xortaniya He rast e. Jiyana me ye berê. E tabi gere ev eva ev çanda me yani ev teybetike me mühim e. Em ji tiştê ku me ji miletê dinêna diqetîne tiştekî wisa ne jî kilam. Gere were parastin. Îca her kilamekî yani zaf di ew gere ew wî jî were parastin. Neyê tarîf kirin. Ew ew tiştekî. Yani nawer naweroka wê neyê guhartinê. Teybetike wî heye. Gere neyê guhartin, neyê tarîbat kirin, belê tabii. Ez dibînim hine tişta dêna xadê kilamek li ser bûyerekî bûye. Yani ewê kilamê hildane birine kirine tiştekî din di wê derê de cî kirine filan. Ew tarîbeteke zah mezin e, gere tiştê wisa kî neyêne kirin. Ev kilamê me dîrokî, ev kilamê me ya Xwedê rehma xwe vê arê di Şakir Rehmetî ke ew hate bîra min kekê Mihemedê Beyro ew kilama got min pir jê ez dikir yanî. Belkî en kilama en zah min guhê xwe daye ew kilama bû yanî. Ya Şakirê Rehmetî li Panosê qawa Ahmedê Îsmaîl, qawa Ecemê Meloxlî kalkê min bû. Li qawa wana milet top dibûn li dora wî, teyîb teze derketibûn. Ew qasetê teyîb mezin bûn, girover bûn barke, çapikê bîra min ewil. Îcar her kesî teyîb çend hefteyî bûn zaten, çar pênc heft. Li wê derê top dibûn, Şakirê Rehmetî digot, wana jî qeyd dikirin, xwe direma xwe di teva ke tabî. Ew wana gere ew tiştê bi qîmet dûr ba tên yanê. Ew tiştê bi dîrokî ew ew edebiyata me her tiştê me di wan de wan de ne. Gere wana rind werne parastkirin, parastin. Xwedê ji we razî be. Tabî hûn jî wana di heyatê de digirin û nahêlin bimire. Înşallah piştî we jî yanê yê dengbêjî bi van bernama ez dibînim ê pê eleqe eleqe jî dibînin ev bernamana. Piştî we jî xortê me gencê me yê înşallah yê stranbêj, dengbêj yê derkevin van vê ew ê vê çanda me Dengbêjiyê yê berdewam kir înşallah gumana me ew e. Gere dengbêjî nemire yani. Ez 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 baweriya wê derê me kek Kemal zanî daxwaziya ku bernama serpêhatî û dîwana dengbêjiyê dengbêjan an jî cenga dengbêjiyan me dameziran daxwaziya me ya herî mezin ew e em vê rûmeta mezin ya gelê xwe Bi rastî dene ciwanê xwe yê nû ku dest pê dikin, ewana jî rastiyê bizanê, li ser rêya rastiyê çand û hunera xwe dengbêjiyê berdewam biketin, wê hingê gelek gelek rastî derkevin. Piştê ew e em di nava dinyayê de ne ji ku xwe dikarin bi rastiyê dene naskirinê. Yanî bi gotinê guhartin Tahrîbata xirabîna herî mezin e û kêmasiya herî mezin e xilaskirina dewlemendiya zimanê me ye, parastina dengbêjiyê nîne. Ez ji vê dibêjim. Baş ez gelek dilxweş bûm vê nêrînê te danê jî. Kek Mihemed, ez dikarim ew ê ji te re bêjim. Yanî vêka ez tu em bi hev ranin dengbêje tu jî dengbêje ez jî dengbêje em dibêjin yani em dengbêj nînin jî axivin xwe em dengbêj dihesibînin dibêjin. Tunebûna me re em jî dengbêj. Ez ev dikarim bêjim te ne. Îro tu xwe çawa dibînî? Tu îro xwe çawa Tu îro xwe belê îro tu xwe çawa dibînî di destpêkirina dengbêjiyê ya îro rastiya min û te ew e me bi hev re xeberdan da em rastiyekî dene zimanê xwe dene çanda xwe dene stranê xwe bine mînak ji bo roja pêşe rojê tu xwe niha çawa dibînî? Mamoste Kazo belê karî wê bîstoka xwe derbixe ez bawer dikim ew bîstoka te ku ew dikeve Deng derbixe. Ji kerema xwe re wê derbixe. Tamam. Belê. Tamam. Mamoste Mihemed berdewam bike kerem ke. Keko niha em hinek cara ku xeber din de hinek bi tirkî xeber din dibê Zülfiyare doxunma. Niha em hinek cara ku dibêjin hinek ciwanên me dilê xwe digirin. Daxwaza me ciwanê me ji bo fayda wan em dixwazin bê kêmasî bibin mamostê dewra xwe wê dema xwe. Ji ber çi guhdar bikin, bêjin, dengê xwe qeyd bikin, bizivirin kesê ku jê kilam bihîstine, jê hîn bûnin, gotina xwe wî bidin ber hev, kêmasî li ku be ew ê kêmasî bibînin, bêjin ku pêşeroja me ew in. Eger wexta ew nebin, dengbêj xilas dibin diçin. Ciwanê teze gerek guhê xwe bidinê, li ser bixebitin, ji xwe re têxin seneet. Têxin seneet. Lê her tim ez dibêjim li metrepola dengbêjî pir zor e. Serî da jî aborî pir muhîm e. Eger îmkan û derfetê wan hebin, bikaribin. Bê xebat. Genelde insanê me giş ew in. Zêde wan sektora înşata dixebitin. Ku bixebitin jî nikarin. Yani ji toza înşaatê û xebata wê û îdara malê û zarra û çûyîna dibistanê vesaire. Evana gi problem in. Eger aboriya yekî baş be, dengê xweş be, bixwaze ji bo vî gelî karekî bike, ji pêşerojê ji nifşê nû re bibe ronayî, wê çaxê dikare bije. Lê mêrek him bixebite û him li malê mêzek, ew ji metropola zêde ew jî tune. Mînanî Serhedê, Belkî meca bizanim çima. Bişêriyê Çaw û zozan û av û û her tişt tune. Kayl yani dilê wî bişerte kilamê ser çêke, ser betonê çêke, li ser kanala çêke veya işte li ser behrê çêke. Ser behrê tê çêkin ser neyse ne ama lê mînanê Serhedê ne mümkün e. Yani ger ciwanê me lê bixebitin, gotina me ji dilê xwe negirin, tiştê ku em dibêjin ji sirf ji bo wan em dibêjin. Em dixwazin ew ji pêşerojê de ji dengbêja herî mezin bin û nefşê nifşê nû ewan perwerde bikin ji wan re bêjin kêmasiya wan bêjin ku dengbêjî nemire berdewam bike. Rast e gelek dilxweş bûm. Kek Mihemed van nêrînê te wan dîtinê te em bêjin kek Ferzan Carê dinê wisa dengek çiq çiq jê tê. Eceba ji êt guhê min de fiştoka min de ne yan ji Em jî em jî ji bîstoka te dikevin şifê ji ber ku wata Latînê ku ew li çakêtê te dikevin li vezerê te dikevin dibe Na A a a ez bawer dikim tu derbixe baştir dibe tu derxe tamamî derbixe bavê jî baştir dibe. Ama deng kêm tê tê ca çawa bikim Dengê te gelkî baş tê. Ramizek Deng jî hingê ez deynim kêm tê daqekê. Ya tişna be dengê te bilind e, dengê te çiqas kêm jî werî sa têrê dike. Mamosta Mihemed kerem ke tu stranekî yavaş yavaş bêje hetanî ku dibe. Kek Mihemed dengê min nayê. Dengê te tê baş tê. Dengê min dengê min tê ama ez we gelek nabihêm. Na dengê te zaf baş tê. Yê min xweş têt ama yê we nayê te min çima? De belkî ji kalbûna me em wekî zêde kal û dengê me kêm bî em çi bikin. Nayê na dengê. Abi bixwaze nexwaze Deng bê çiqpiq ne bê temê ew ê mecbûr çimkî ez we gelek guhdar nakem. Hingî serdestiya te wê bê te diyar ez qebûl nakem bavê min. Belkî ser çava dilê te çend xaze li gor dilê xwe çek. Bika ez bi qurbana te me tu dest pê ke dîsa kilamê xwe yê wisa delal bîne ziman. Ez kilamekî herema kekê Kemal Subhanda bêjim bir ew ji me re şîrovetiya wî keşingî kilamekî jî ya Ara Heydera û Takorya ye ew daha ew ê wê yani hekimê wê biyerê ye. Ew niha jî. Bira ew ji me re hinkî jî alana wî firebe. Sadece kilama tenê nebêjim. Kerem ke belê. Daye ribele kolekî çêbe serê bena jêrî swara swar didane bêrî bira deme çêw û çewdiya serê bena ve sibê swara swar didane bêrî Midî qeleça bavê Mihemed kekê sirayê girane xwe berde serê bin dest pepûkê maxirê tewrê şêrî vay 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 Qeleça ya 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 bavê Mihemed kekê sirayê girane xwe berde serê bin dest tewrê şêrî Tu her bi sê denga bal kir Ehmed mala te xirabe tu naxebtî mîna nicara û te digot mêrek mîna min tune min nizam û ji ber rêza zeqas mêrxas û kemendarim îro li meydanê cotê gula birîndarim çavê xwe gerînim nagerînim li orta meydanê dewrêşê kulik nabînim. Keko kesime cabekê bide Patnosê dûmavê Edo sarê Gurrî sa berket gaziya me bê serê benda ji me ra bibe ye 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 ya pişmêrî. Lê Rebelê xwarekî çêbe serê benda li van kaşa bira dawe çêbû şewtiya serê banda li van kaşa Eskerê Huseynê ta korî giranê dikişe mînanê refê reşêliya martêlî desta têsin ser milê wan mînanî sinte raşa Eskerê Huseynê ta korî giranê dikişe mînanê refê reşêliya martêlî desta têsin ser milê wan mînanî sinte raşa Tahir bi sê denga bad kir Ehmed mala te xirabe tu naxetî mîna cara û te got mêrek mîna min tune min nizam û ji berê zeze xwest mêrxas û kemendar im îro li meydanê cotê gula birîndar im çavê xwe digerînim nagerînim dewreşê kulik nabînim keko kes tune cabekê bide patnosê du bavê edo sarê girniz dîsa berkêt gaziya bêbê bavê edo sarê girniz eza nemay zor Hüseyin Paşa may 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 Saetê tê xweş bî. Saetê tê xweş bî. Gelek stranê tu çi dane tabi ya wê heremê ye. Ke Kemal, ke Kemal ez bawerim şirawê daha xweştir dê biketin. Te dibe çiqa kekê Mihemed bi dil û can got edebiyata miletekî senadê elbette bûyerê rastî kirine serwan bûyeran ew kilaman çêkirin. Belê. Min ev kilama ê teze yani min heta niha nebîstibû. Di sê me berê min ji Resoyê rehmetî yekî ji min re şand. Min min teze bihîste wa. Ev cara duyemîn jî teze vê carê jî ew ê got tabii kekê Mehemedê Beyro got pir spas dikim tabii. Spas xweş. Tahir Xan di pirtûka min de jî derheq wê wê bûyerê de ji Osmanlı arşîvê belge hene me wana jî derxistin derheq kuştina Tahir Xan. Tabii Tahir Xan hûn zanin qelenî dijî. Ew hinek tabi kuştina wî ew şerê navbera wî ew ê serdarê Makoyê de tevê hev dikin. Belê kekê Kemal. Ço kek Ferzan? Kekê Kemal ser weşana ket ez bawer dikim. Ew heta Ez bawerim ez bawerim ew çeqçeqa te li min nîne. Tamam. Em nizanim çi kudayê tê cîkî tê ama çi kudayê tê. Wana min ha vekiriye disa eynî ye. Tamam. Tamam. Me belî kekê Kemal ket me Yani çima ketim nizanim. Belê. Yani çima ketim nizanim öyle mi? Tahir Xan tabi mervekî pir mühim e Tahir Xan. Vê derê de ew ew lêkolînerekî pir baş xelkê Îranê wê rojê tevê bernameyê bibû. Kek Abdülkerim bû navê wî herhalde. Pir baş anî ziman yani Tarxan mesela Tarxan di ew ê de jî di belgê Osmanê de jî heye 7000 7000 leşkerî bi alîkariya Celaliya diajone ser ew ê ser Tarxan. Tarxan teslîm dibe seba ku navbera Kurda de ku çay ewî dibû çavkanî ziman ez gotinê wî dibêjim. Seba ku navbera Heydera da Heydera Celaliya da xûn nerije Tarxan teslîm dibe. Paşê Celaliya yani ew ê serdarê Makoyê Temirxan dibêje da tu çima ez mêrxasim yan tu Divê ez mêrxasim. Pekî divê min tu dîl girtî anî vê derê, divê te ez dîl negirtim ez seba miletê xwe, seba Celaliya ku ara Celaliya û Heydera da xûn nerije ez ji bo wî teslîm bûm. Mustafa birê xwe Celal ya wî çaxê radibine piya dibe îla tê wana ewî berdî. Heqîqeten meriv li belga dinihêre girtina wî berdana wî hema bi hev re bûye yani. Zêra xwe di hatiye girtin di belge Osmanlıya de heye divê bi 7000 eskerî çûye Seqeleniyê Qelenê gundekî wî çaxê 400 mal bûye bi 7000 eskerî ser gundekî 400 malî de digirin yani. Yani wusakî din dibin paşê berdin ewî midetekî kin derbas dibe ji êla wî ewek qîzek tê revandin. Tahir Xan çok em dizanin. Tahir Xan ji bo wê diçe ew zaten nêzîk e diçe Qelqeliyê Özalpê. Li wê derê ew keçikê direvînin dibine cem Hüseyin Begê Takurî. Diçe divê îla hûn ê bidin. Ça ewa merivek ji êla min ji qeleniyê keçekî birevîne bîne vê derê filan. Navbera wan de ew der got sê bira xwe bi heva girê dabûn. Mexberê wan jî li wir e. Min nedît mexberê wan ama ew Ahmedê birî wî yekî din ê ba. Her sê seba ku kes nereve. Tabî wê derê dev dorî wî di şer de vala dibe ew sê heft tenê dibînin her sê ka jî dikujin wê derê. Îcar belga da jî derbas dibe Hüseyin Paşa mesela cab tê Panosê û ew ê sereskerê Osmanlî jî dibêje divê ya ev hevqa meriv Hüseyin Paşa bi 1500 eskerî Emîn Paşa, Temir Paşa ew hemû kurmamê hev in tabî. Lê ew ê li disa bêgiriyê Ebeğê bêgiriyê li wê derê mala Elî Axa, mala Ûsivê Evdal Axa filan ewana jî bi hezara meriv diçine ser ew ser hewara wî diçin. Ew ê tabê nahêle Osmanlî zav leşkera dişîne dibe nahêle. Lê dîsa navbera wan takora de ê pê dewam dike şerê ew ê. Esas tiştekî bêşansî ye. Yani ew kuştina wî jî tiştekî bêşansî qet layıqî yani dek ji mêra re hazır bi biyereke hê denê de belkî. Tabii. Bata kuştin daha baş dibû yani. Tiştekî tîtine meseleke erzan yani du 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 genç yekî ji xwe re keşkek dilde bigiye filan seba wî yani ew tiştê me wisa jî here tabii ew mêrxas Me rast e tiştê mixabin mixabin nav û deng mixabin mixabin ke Kemal tu bixwaze nexwaze ew cehaletekî wisa navme da hebî ew ê gelek bûyerê wisa qewimandin serê me de ne. Yani tişta ku li ser hunera gelê Kurdî zimanê Kurdî hate çêkirin hemî ser tiştekê rastî hate. Ama biçûk ama mezin ama tunebîn ama hebûn. Hemî li ser wan ne ku em dêjin tedî mêrî dibêje ê İstanbul'da gezdim ayağım taşa değdi. Mala te xira nebe. Tu digerî ji xwe têk pêtel kewir bikewit mal wê kê derê bikevitin. Yani wala nîne. Hemî tiştê hatî çêk. Bere. Belê. Ya kekê Kazo Tahir Xan yani bi ew ê bi hêzê xwe bi xwe hêzê xwe eşîrê di şerê İran û Ûris de di şerê wan de eweke ordike Ûris bela dike yani. Ji wê yekê rutba Mîrpenc dinê de. Mîrpenc. Belê. Rutbeke mezin e, yeke rutbeke eskerî ye. Merivekî hewqas di nezera şah da jî, nezera ewa da jî pozisyoneke wî pir giranbaha ye yani ciyê wî. Lê kuştina wî seba tiştekî wisa ew yani piçûk ew bi sê bira li wê derê têne kuştin. Îca ewa dibe sedemê ê pê şer dewam dike. Dîsa di belga de heye pezê pezê wan talan dikin, merivê wan dikujin. Paşê ew kurê Elî Axa diçe li Qeleniyê îca şûna wî ewa dibe hakîmê wira filan bêvan. Ciya min ciya min ewa qîza Mehmed Begê bû. Mehmed Begê Elî Axa îca hê heta wan sala jî Xwedê rehma xwe lê ke hê des 20 sal berê filan jî Digot ka digot heyfa Tahir Xan nehate ez Yani tiştek wisa ye. Yani arê da sed sal derbas bûye hê ew gotina digo yani. Rast e. Naweroka wê jî em tê. Em nawerojeke wê têgehiştin gelê dilxweş bûm. Kek Mihemed, tabi tu bixwaz tu bixwaze nexwaze ew kilamê ku têne gotinê bingeha wan jî eynî bi wisa tijî ye, tijîbîna wê qewimandina wê rastî ye ne welatî ye. Kek Kemal anîn ziman em ewî pîroz jî dikin bi rastî jî. Belkîm gelek kesê me jî ji wê bûyera ku hatî qewimandinê hedîse çawa ne pê agahdar nînin. Dibêje ha dibê ez ê li diyarê qeleniyê diketim herdan û merdan ma wisa dibêje zanî. Nizan tê ka eceba mabeyna wan nawerok çi ye ew nawerok jî bi me da hesandinê em ew jî pîroz dikin. Tu kerem ke kek Mihemed dîsanê wekî dîwana berê dengbêjiya berê tu destê min xilas nabî ha bizan be ew ê jî. Em qa heskê tişkê ha bikin. Em du heb du heb bêjin hinkî germ bin pê. Bila kerem ke. Bila kekê Kemal jî gudarî bike. Yani em bi ewa biyara kilama Tarxan heqîqeten kêfxweş bûn. Ne bi kuştina wî bi hînbûna biyerê ka biyer çer qewmiye çi biye. Yani mesela em kilama wî û Serdarê Makûyê dibêjin birîndarim bira û tişkî din e ama ew ca te got işte qalekî çêbû qoşqeranê şewitî li vi bitî işte qedere bavê min teref xwedê da mîratê gogerçit yani teref xwedê temam mîratê gogerçit berê bavê min da nexebitî. Gava dor Tarxan begê delal girtin bira lê derketana birek bira pismamê dil şewitî ema rastiya wî her halde eva ya wexta biyara kuştina Tarxanê. Belê. Rast. Rast. Belê, kerem ke. Baş e, ez qurbana dilê te. Lo lo Xanzola we ji xana heyanî xanayê Xanzoyê siloqî şerikî xweşkirî el mûşa şewtî ser dikanayê Dû dû xana devê tivingaz Xanzoyê siloqî xwe berdayê çiyayê pişta mûşê ji kêla mamo berjê li erdê bûye dûmayê Li hewa bû xele xwe darûke wayê Hey la la bu xele xudaye ru esmana Xanzola ji norşînê heyalî norşîn cixê dû dû xana devê tivinga xanzoyê siloqê xwe berdaye çiyayê pişta mûşê ji kêla mamo berjêr ketiye rasan selamlixê derbekî li xanzoyê siloqê da reza kor her du çavê min rijiyayê xwîna geve jorda dilop û dilop diniqute jorda diniqute tê li ser wayê Way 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 Hey la la din qute ez hêsîrin derxom ser yastixe ye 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 devriveno Xanzo di gola ez xanzo me xanzo me ez berarê qemirê çar silovê çiqas xirab nîsa ji bavê berê dayê ez berxê ber koza mala Way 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 Hey la la ez ber xêber koza mala zor silame devreveno. Erê wele. Bijî kek Mihemed. Ji keko. Em yekî ser evînê bêjin. Bêje. Tu azadî. Baş e. Dele wax le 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 le. Heriye wala. Meyro rebine ya sebi bişara em yarî û serê xwe xwe yartiya min meyro ka em leqa kulu dil sarî tel min herma ne xewa betlay varî tê tezkirme mînarî feza gura xarî Xwedê xira bike mala Bekir Begê zorî nahêle meyro ka em li meja sibê min re bîne daim ji êvarî Hiqûqê bav û kala da qebûl nake tu rûniştî li keleka ew heramî ew mirarî Veger berê xwe de xortê xortê Omer yarê 14 salî Ez ê bi destê meyro ka xwe bigirim revînim wavêjim Sûra Diyarbekir Qiracê Haca Emîn Sewînê orteka reşitarî may may maxay. Herê ola. Meyro ez xolî me elme Waxli min ele meyro Ez xolî meyro Kacidime Dilekî na 24 dila el ser bêroka xwe bengî ez nexweşim gidî Nexweşê xestexana Diyarbekir cê vardas xerîbim birîn kur li me la li me ez bê xwedî me may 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 Saetê tê xweş wî. Delê lê meyro rebine jêvare xwedê da bi ser min da tê gurinê ewran û esmanayê Vê mijê xwe berdaye pozê Mêrdînê çiyayê Qereçdaxê Sûra Diyarbekir dewê çeman û xozana lo lo malîno gundîno bi bextê we da ez dimirim hûn dimînin Hûn merzerê min korin serê rêk û dirbê de spîya kevirê reşta bala bi şeveqa sibê re bi dengê Mele Şafiiya ra Bira têkeve goyê min şinge şinge zincîrê satilê de toqatî Bêrî var diçine bêrî bira mêroka deral ber min serê derbasê pozê şimika xulkê la min de Rebê alemê belkî gav xeçavê min sêw ebdalê xwedê hebe tazê şimikê bêrî vana may may maxay Bêlê meyro ez xulî me ilmê Wexli min elê meyro Ez xulî meyro Kaj dîve Dilekî na 24 dila el ser mêroka xwe bengî ve ez nexweşim gidîye Nexweşê xestexana Diyarbekir jê evadas xerîbim birî kurê me me hayla me Ez bê xwedî me may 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 Hay saetê tê xweş bî. Bersîwa xwe bigire. Hey Bê ağayê min û şaim ji Helebê pê berjê Can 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 Bê maqulê min û şam ji Helebê pê berjê Lemini bala xwe didaye ele torinê babî sankekê Hesen Begê Zwarî bozî nişînêre hay loy ay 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 La hay lo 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 nişînêre İroy şaşunele tornel dünyayı da pır geleken Şereke Daniel çay böyle cikeli kilisan tabi Çoye peşala ve zor Halil Paşa. Hele bala xwe bide mêra dikuje deve mîrata man her de navaz jîn şal vere hay loy ay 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 La hay lo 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 ez şal vere Şaçudele torne dünyada pır gelekin iru mirad kuşa çay böyle zikir. Bu keru bixini ve geryane sermali baban. Lala kekê Mihemed her kes digire destê keçê xwe li malê xwe de dide malumê re hay lo ay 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 le hay lo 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 جال مربني Can û can û can. Bêma kulê min o Şam ji Helebê Ev zeytûyêne bêma kulê min o Şam ji Helebê bi zeytûyêne Li minî bala xwe didaya li torunê babî sankekê Hesen Begê Swarî Bozî Eke perşîne hay loy ay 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 La hay lo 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 Eke perşîne Çarşudele torunu baviz kay dünyayı da pır geleke şereki daniyen çay böyle çikel kilisan tabi. Lala ira mirat kuze deve mirat aman here daye naval. Eşal verzine hay loy oy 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 oy. La lo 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 lo. هاي لو هاي لو هاي لو اجمل مرة بني ازيب الشي علي بقي على تورن باب سنكك حسن بقي نمين قال دنياي واخي Can Hey, hey lor, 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 hey lor. Hey lor, hey lor, zbor benoy. Can û can. مدي اسمري دو دلال زبار بنا بركي مال مبار كرنداني نال دون وراين داني للسر داسريان هشن وراين سال پار وشاغي وتیم گدلاوی که منو شنوار بو İnsanı peyda mere me çone cerde vücurde kone me mane وراين Kurumala texrabe vayşê camirane Mere hatine serê can kana hewala heylo giyo eri heylo eri lo eri lo eri lo eri lo eri heylo eri heylo eri lo heylo eri lo eri zmar benoy من زمايد قاتل الاسمر بلا المنات راسمي بنا باي وبيدنا للمان میرات ما تنزانی رو پاوی شوی باراتی وقت کرنگان و کرنگ زنان مالا بابه تشوت یه مرحب سالی دلی خود هفرادا بود تدان مال میران. بتدلی مکره مسکنه کلانو که زران هیلو یور هیلو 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 لیلی مالا بابه تبشوته. تأذكر ما دورين شكي أبواكي آوت يا مليمن. دفكي دوريشن دا دسمن لالا مال میرات و جوانا شاو بریه بلنگ از شما میمه دورش دیگرم شما سر بدر آنها. ایلو آی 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 آی. Haylo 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 ay. Me de esmerê digo delala zibare beno. Ez navê xwe zê ez şerabê ji navê min xêriya Kuromal mîrato Miskiniya min li te mêrê min ji welatê xerîbê em miriye maye Min ê ji bona Zübeydê xwe qutkekên sor qedifen ser bejna xwe berdaye. Lala kekê kema tu Mihemedê Beynoron bêje wî derdê dilan diye. Hele bala xwe bide digoman mîrato. Ew çavê reşê bele min ji bona Zübeydê xwe kil daye. Wele cote zerme mike li mîla merxebê heta mîla şebekê ba'de nika. Daweş te ra destur naye no heylo reylo reylo heylo reylo heylo reylo zibare beno Medî zibay digo delêl esmerê bila li me nehata sira sibê bîna bo êdîne Keçê mal mîratê wela ji bona te dilê min û bi kul û derd û em û xelem ca bibirîne Medî çimanê xeberekê dikirine gazî li mehla jorîne digo mêrê xêriyayê miriye belê xêriya şera pî dimîne Me hingî mirina mêrê te seh kiriye Wele keçê tu bizanbî di eşqa te keçikê erd û esma min a tamîne heylo yîyo erê heylo reylo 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 heylo heylo yîyo zimare beno Ay. Can Ey, qurbana dilê te. Malum e. Ke Kemal hey challenge dê wisa bitin yani dîwan û ciwak wisa ye. Wele. Aynen wisa ne. Saeta we xweş be. Spas dikim. Çiqa kilamê bi qîmet in. Naveroka wan çiqa tijî tijî ye yani. Ya yani tev edebiyat her yekî ew e yani tiyatro ke heta ew dibêjim. Her yekî kitêbek, her yekî destanek e. Yani kilam û sakînan e yani çiqa saeta we xweş be. Rast e. Em gelek dilxweş bûn. Kek Mihemed enizam Kek Ferzan çiqa dema me maye? Min berê da gotiye yani dibê çoyna ser gunda bê ayîke jî ha Mihemed ha. Merû merû çû çi ki merû pêş xwe jî hinek xwe dibîne. Mamoste destûr aweyê destûr aweyê lê saet û nîv ez bawer dikim bibe baş dibe ji ber ku gel jî bikare gudarî bike. Dîsa jî hûn dizanin dîsa jî hûn dizanin eger ku saet û min gor saet û nîvê herin deh deqe we manin ku tu Tamam. tu bixwazi daha dirêj bikin jî ew dîsa Na. bername Ne awe hewceye em na hewceye lê di gorê wan deh deqan da jî em ê kilamê bi hev ra bêjin em ê bizan bi kal meydanê kê berxe kê beran e. Ya niha ez tirsa te baz geç bûm ez tirsa te baz geç bûm hevalê me Ferzan a qasa te ma nebû yani demekî deh deqa çima ji bo pênc deqa veya deh deqa qasa tu ma karê dike gelo nikare deh deqe ser em jî hed hed bibirin. Mamoste, ana deh deqe may, deh deqe ji bo te, deh deqe ji bo mamoste Kemal nîv saet kerem ke. Belê. Oo. Tev bêjin. Em çi tev Belê, bêjin? belê. Belê em dibêjin. Em ê kilamê kursa gelêrî bibêjin û qit'akê ez yek tu û em ê bi hev re bêjin. Em dibêjin Şêxa Delal. Başlar çavê. Kerem ke. Ez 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 bendekî aha kelamek ner bêjim ku ez bîra xwe didim ya giran dibêjim. Erê bavê me ez qurban. Kem şêxê te bêjim. Tamam ser çavê. Dilê Ez bi heyra min re bêlê nata sura subê bîna bo heylawî Lolo law kol min re bêlê nata sura subê bîna bo heylawî Lê re xizar bej nubara egîtê mala bavê min gulî kurê Li adet li sirê kesê min girêdana mîratê seklawî Erê wala. Lê re xizar bej nubara egîtê mala bavê min gulî kurê Li adetê li sirê kesê min girêdana seklawî Lola law ko Gazina te bira serî cînar û gundiya kesî nebe ji tu va rica bikin ji vê alimê paşayê min raz û meqsedayê Xwedê bike serî man axretê biqedire min razê min raz xaza li dinyayê biqedire min razê min û taxayê heyrano Lê lê. Lê heyranim heyranim heyran Erê wele. Birek sarê mala bavê mijwarê sar bine ez bala xwe dime bejna delayê dilê min nav da nexuya Berekê sarê mala bavê mijmalê sar bûne ez mala xwe dime bejna delaliyê dilê min nada nexuyaye Ferek mala te mîrat û hecî gava çavê min çavê delaliyê min dikeve Hevdest goş canê min hela aqil û heş û sewda li serê min nemaye heyrano Ne heyranim heyranim heyran Dela ez bi heyrat çi welatê xerîb ez hadî minim li dünyayê aqli min ê Wela min têm nedîm Gidi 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 ay ay. Can can. Ey hava ey ergidi ay ay. Gidi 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 ay ay ay. Be hava ey ergidi ay ay. Befra welatê me Serhedê heliyan awê çemî gola ay ay lo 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 el mecemidî ay ay. Lola Mihemedê bira şevê çirya dirêj bû rojê pawîzan kurt bû ay ay. Delalê dilê ma derbaz bi hewar xalê iqla Mi têr nedî. Can û can û can. Gidê gidê heyra mi go berfa serê qerej daxê werheliya Pêşa koçerê me xwe dane deşta Diyarbekir Tu may maye devê bînay ay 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 lo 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 li zêr zemiyay ay ay Xelqê emrê xwe da li ser mal û halê temelê dinya û dinya likê delala çawbelekan gerdengazayên Min ê ciwan ya emrê xwe borandî ber por kurê lo jinebiyay ay. Gidi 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 hava er gidi ey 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 eva er gidi ey ey Ya Rabbi çi goti xale ey ey tuhil nedi ey Xwedê bila qetîne miraz miraz hasila mirazê min û delalîkê min û bigire çima bikel erşê jorî Ez ser vê erdê Gidi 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 ay ay ez gidiyana teme ay. Lolo mal mirate te deseke gulu hal ha sosul be ay ay erbinatime ay Weles hev saliye wundane min dilê xwe daye tu ku da herî ay ay ez belayê serê te me ay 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 Lolo mal mirato ez ê tüfekekê filin te me cal milê delalikê dilê xwe me Gidî gidî hawar gidî ey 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 elo hawar gidî Gayde şab şeriko seyema ey ay ay ey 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 lol meserdi ey ey Wele delalikê dilê min û ji welatê xerîbê çend sale ye teze wegeriyaye hatî. Hewar xaliq min çi gotî ey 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 nedî ey ey bila Xwedê biqetîne mirazê miraz hasila mirazê min û delalikê dilê min bike. Gelên erşê jorî Servê erdê Saat xoş. Vay. Sebrê İran go ez neşe Herî. Ez ê rabim îro kelekî qesabiyê bînim serê dilê yewin la xwe qelêşê yewin eman eman yewin. Şevê rojê ji derdê şêxa dela yewin nas kerûkê yewin. Herî wala. Şêxa delal mi yarî Ah lo teyarî hawilo were lê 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 mal mîratê min ê desa xwe te sing û bera piştoş Şêxa delal Mem kasfê Xwedê bilal ebanê gundê me re qebûl neke qehil nede. Çone orta min û şêxa deyê nawayil ca fesadî yer. Xwedê bila ew dê bavê şêxê razî be derdê dilan dîtibû. Digot cahil bûn ca nezanî kir. Were loy loy Serdema çaw binyê bele bejna bile min û şêxa delal çend saleka dinya girtî ca axiret ji bîr kir. Şêxa delal digo ku rola beseşte Lava yarî ya yewale emane ma yewan emane ma yewan. Nerê ola? Bextê min e şansê te bû erdê gundê yewê lo me heşî ya yewa emane ma yewan. Can. Lola Can. hera laj herama jina xwe re bê qeyte sahne kiriye hêwî hatiye ser Fatma nebî ya yewa. Eman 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 yawan eman eman yawan eman eman yawan. Ah eman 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 yawan lo sebrameni yawan. Şêx ay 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 delay. Mal mîratê Rêka Cizîra bo yo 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 tayên Hemû dare oy were lê lê Here loy loy ye Îro sê ye ca subê çare o were lê lê here loy loy ye Lolo kema subhan tuj Muhammedê Beyro ra bêje çi ez û şêka xwe ya delal û nazik û nazenîn lê Buhar havîn hem buhar e o were lê lê ye. Lolo kekê kema ji Mihemedê Beyro re bêje bila ferzan ra dengê xwe bikê. Wela kaz û îro çimanê li dengbêj TV'yê axiza reza ye. Were eman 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 Şeyh Delali eman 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 Ca Şeyh Kumayr Dehere way dehere way dehere way dehere way dehere heta way emrine mereza dilê we em sebrê Erê wala. Way dewe gidîna lawkê min nexweşe nexweşe nav nivînê Ez ê rabim ciyê lawikê xwe daynim li eywanê wan aliyê şaneşînê ye ez a pepûkê cotê reşguliyê xwe jê bikim heya sibê bi ser lawikê xwe da bikim ba weşînê ye dewerê Ez ê yê yê reşguliyê xwe ba weşîn bike bi ser lawikê xwe da bikim ba weşînê ye Gava dê û bavê min got qîzê la ew çerbiye zêbê kore bi çavê min we da werê New nizanin lawkê min nexweş nexweşek bê hal ez ditirsim min lawkê xwe têr nedî Ez ê bimirim bi wê derdê bi wê kulê yê wê birînê way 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 dehere Herê herê way dehere way dehere way dehere واخ حتى واي امرنه امر زادله و ام sebrê way Ah benim ayın. Ah benim ayın. Ayın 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 Ah benim ayın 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 Bedel alo ay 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 Heçkê ku derdê dilan diye bila di mala xwe de rûnê li ma û gazin ya li minekî. Heçê nebe mêr bimire ay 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 Belki mêr bimire Rabbül Alemînê mezin ewladê li me dedê wan hilgine. من هنا وكاد لك من مال من حال انا ما لدش گنده مرش من زوزان گنده مبردان. خدای بلا قبول نکه چمانه ji fesadê neyarê gundê me re. Ez çi bikim çima çone nêçîra îtîmge de lawkê min pêşê hilane rebiyê min gola ew kayê ay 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 ay. Tu şoweşane kişîne xemaneke min soz daye te ji kavilê gunda skuna min ber çeleng û swarê min de mêr xware bê swar Ah de nemay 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 bedelal ay ay ay. Hecke ku derdê dilandiye bila di mala xwe de rûne li ma û azin yal minekî Can û can û can. Bedelal ay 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 ay. Şeva hatunu çöyrü şeva minetim ay ay ay. Meyvani mala babe mi kesiken gelek hebun dese mi takama çay fincana kahve haline boy ay ay. Kırane zaroke mala babe mino Limila mergebe hatta nimila şebekene vriyen. لعب بختي أي أنزل شانس من ويان طلع بختي أتبوي أي أي أو جيكم من تبه راسوز بخت قول قرابة ورادابون لو بمقت شوما بدرتنا هاتبون تنل سرسوز بخت قول قرار خبوي هشكي كوتر دلانة دي بلاد ما لا خدرني لما وغازن يا المنكي بدل اليوم اي اي سبب دلي مش حالي دلي مد ترسي درد بدلی وسانه محمد بروسانه مینا اشاد دانه کرسی. لبلی آی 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 آی. خدي بدي بابي مراقبون لك قهلنا دزنا مقلن مال دنيا كالك نويساني کال سمه زدرابی پیخوه دکره تندوره. لو مال میرا تو کته دورا تندوره د پرسی آقدن مای نمای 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 بدلا اليوم حج کو درد دلاندیه بلاد مال خود رن لو ما وازن يا المنكي Saat xweş be. Gelo gelo demê têrê kir nekir hem derbasî sînorê din nebe. Ez jî wisa dibêjim. Belê. Mamoste En ha kekê ferzan wê me xeberdar. Mamoste Îro çawa bikin yani dem çi qas be em ê werbin. Em ê li gorî demê bêjin îro pêda. Hûn azad in, hûn azad in. Hûn çawa ez naxwazim hûn pir biqefilin ji ber ku hûn ji me re ji bo me pêwîst in lê hûn xwe zêde neqefilînin lê hûn azad in. Bername aweyî hûn azad in. Spas dikim gelek dilxweş bûm kek Ferzan. Bi rastî jî me îro keyfekê dîwana ciwaka ez dibêjim serpêhatî û dîwana heta dikarim bêjim cenga dengbêjiya me pêkanî hinekê. Lê ji wira paş ve gelek tiştê bûyerê ku qewimandinê serpêhatî wekî ku hikaye û çîrok û dengbêjî em ê wisa jî bîne ziman tenê ew tenê nînin. Ke Kemal jê wê tun bi gel me bitin her wekî em bêjin Xeco Siyabend û her wekî em bêjin Memo û Zînê her wekî em bêjin. Yusuf Bekê Milûkê Kela Wanê gelekê ê wisa hene jî em ê wan jî bîne bibêjin hêvîdarim da em û bi weranê bi gelê xwe ranê hinekê bingehekê rastî deynin em bi dilê rehet goristanê da razên kekê Mihemed. Eceba kek Kemal tu çi dibêjî? Erê kekê saeta te xweş ez jî pir bextiyar bûm tabî bi du du hunermendê me yê mezin du dengbêjê me yê mezin weke kek Kazo û kek Mihemed bi wan re bûm ev bername ji min re tiştekî heqîqeten jî tiştekî dîrokî ye. Ez vê gavê texmîn dikim qe bîr nakim yanî pir bextiyar bûm bi herka û her du Dengbê me yê netewî tabi. Pir serkeftî bûn her du jî pir xweş bûn. Pir baş derbas. Spas dikim. Gele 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 dilxweş bûm. Lê spas dikim. Gele gele dilxweş bûm. Em jî spasiya te dikin ji ber wê em dikarin ew ê agahiyê jî bidene beşderwanê xwe, gelê xwe, miletê xwe. Ji wira paş we herem herem em ê bibêjin. Yanî dewok dewok em ê bibêjin. Gelê me ji kîjan heremê danê, ji kîjan menteqê danê, ji çi dewokê tîne ziman. Ez Mihemedê Beyro hêvîdar im dengbêjê ku beşdarê dengbêj TV'yê bibin, em ê wan jî bîne ziman. Yanî tenê Serhed nîne, Binxet jî heye, em bêjin Rojava, Rojhilat jî heye, Bakur, Başûr jî heye, Rojava jî heye. Ew wan hemiyan em ê bîne ziman. Hêvîdar im em bi vê rengî ranê dengê xwe û rengê xwe û hunera gelê Kurdê ya rastî bi dene beşderwanê xwe dene gelê xwe. Daxwaziya min ya herî mezin ew e. Ez jî gelek spas dikim. Hêvîdarim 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 demê me yê wisa em serê gelek yani mejuyê beşdarwana jî guhdarwana jî xira neken. Erê daxwaziya wan jî hebin caran jî kir daxwazî hebin dikarin daxwaziya wan jî bîne jî tenê daxwaziya me tenê nîne ha lê bila nebijin ma ew yê bixwe dibêjin daxwaziyê wan hebin em dikarin daxwaziyê wan jî bîne jî Ji ber wê ez dibêjim ez bi Kek Kemal re gelek dilxweş bûm. Kek Mihemed, ez ê xwe bi qurbana serê te kim. Tu zanî tu boyî min xelatekî, nîşanekî. Esinda nîşan boyî min nînî, ji boyî hunera gelê Kurdî. Ji ber wê ez dibêjim, ez ber wê dibêjim em çiqa bêjin ji em ji te têr nabin. Çiqa bêjin ji te têr nabin. Malum e her demekê destpêk heye, dawî jî heye. Em ê ji bo dawiyê danê kilamekê dîsa wek govendî bêjin û xilas bikin gotinê xwe yê dûmahî kê kek Kemal tu çi dibêjî û kek Mihemed bi hev re girê den em ê dest pê kin. Belê Şeveke pir baş bû, Xwedê kêmasiya we nede. Hûn jî eser in tabî. Ji ji bo min tiştekî taybetî bû, pir baş bû min çav bû. İnşallah ew gotinê te jî tev dibim rojê pêş de, demê pêş de. Tabî ew min zêde ser dîrokê ye yanî Tiştê yanî kilam ku ser dîrokê bin esas ew wî çaxê ez dikarim ew bikim. Erê rast e. Zaten daxwaziya me destpêk e îro. Belê. Îro îro hinekê destpêk bû ji destpêkê. Belê belê. Lê pir baş bû, pir ez kêfxweş bûm. Pêşerojê de em û Kekê Kazim em ê destê hev bigirin ji Entaba jor da dest pê kin deşta Elajgirê re herin bi şêviyê re ji xwe re heftekî deh roa bigerin. Eva hema wer îro mîna îro xilas nabe keko. Sedî sed wisa ye. Sedî sed wisa ye. Bi hatina kekê Em ser pir kêfxweş bûm hatina kekê Kemal. İnşallah em ê dem bi dem dîsa bi hev re bin. Heqîqeten şeva îşev ji bo me şevekî girîng bû. Pir xweş bû. Eger ku temaşevanê me jî ji me hebekî hez girtibin em ê daha kêfxweş bin. Kelamek jî em ê tevê kelamek govendê bêjin ez bêjim Tolme biz Erê. Tamburê lê xe. Ez nikarim pê te werim. Tamam. Pêşta bêjin. Baş e baba. Tamam. Baş ez ê xwe qurbana te dikim. Kerem ke. Dem baş em ê bibin inşallah. Em jî dibêjin ji bo temamê temaşewanan, beşdarwanan. Siya dare da ser me da ser me da ser me me ji çave belek şerme. Da ser me da ser me lê da ser me lê lê da ser me da ser me lê lê da ser me siya darê da ser me. Da ser me siya darê behare Da ser me da ser me Siya dare be are Me ji çave be şer me. Siya dare buhare Da ser me lê lê da ser me. Xelfe lê dare da. Deng çû. Deng çû verê. Eh deng çû carnan jî Tu bixwaze naxwaze bi destê me nîne. Hinek caran jî meriv bixwaze nexwaze ew tiştê wiha çêdibin înternet e ve ya hat Facebook e ve ya hat nizam çi ye wan tiştê hanê kêmasî çêdibin ji kêmasiya me ranê kêmasî ji me nîne ji em bêjin înternetê dane em lêborîna xwe dixwazin li beşdarwanan Em carê dibêjin bi navê mêwanê xwe, bi navê Dengbêj TV'yê gelê me li kê heremê dibe, li kî danê deverê dinyayê dibe bi silav rêzê me ji we ranê. Her êwarê şemiyê em mêwanê we ne bi gel Dengbêj TV'yê mîne di xêr xweşî û bi xatirê we. Şev baş.